bon monsieur Malbrou, le plus grand homme de chez nous, qui dans la science militaire éclaire l'Angleterre terre, terre. Aussi chantons, chantons sur vous, voilà ce bon monsieur Malbrou. Que le diable rôtisse ma garde écossaise pour cette cantate quotidienne en l'honneur du duc, mon époux. C'est retourner le poignard dans la plaie de mon cœur. Dois-je prévenir madame la duchesse que la reine Anne vient lui rendre visite? Raison à fille, arme! La reine, elle tombe bien. Je vais lui raconter quelque chose. C'est bien, Patrick. Faites en sorte que ma garde écossaise ne chante pas trop fou pour honorer notre gracieuse majesté. Attention à la garde écossaise, garde à vous. Pour notre aimable souveraine, Mirodon, présentons, oui, présentons nos mousquetons. Tontel et tonton. Par le fil à droite. Tontel et tonton. Par le fil à gauche. Tontel et tonton. Gracieuse majesté, relevez-vous, lady. Je vous annonce la victoire, car remporté votre époux, monsieur Malbrou. Si mon mari couvre de gloire votre règne bien heureux, très bien heureux. Mais votre majesté se souvient très en vérité que voilà 8 ans que je suis sans époux. Sans époux, sans époux, ce n'est pas amusant du tout. Jeune fille de l'Angleterre, n'épousez pas les militaires, car avant tout, ils sont toujours en guerre, et jamais chez vous, non jamais chez vous. Ah ça, je comprends votre ressentiment, Lady Malbrou, mais songez à la grandeur de votre nom. Si mon nom est grand, mon bonheur est bien petit. Pensez que nous avons eu la guerre de 30 ans, la guerre de 100 ans. Et je n'entends pas rester sans époux un temps aussi long. Voici le page de madame, tout de noir habillé. Qu'est-ce que cela veut dire? Mon page, mon beau page, quelle nouvelle apporter? Monsieur Malbrou est mort et enterré. Oh! allons, ne pleurez pas, lady. Je ferai au duc votre époux des funérailles nationales. Ça m'est égal. Je vous fais première dame d'honneur de mon palais royal. Ça m'est égal. Oh, page, mon beau page, donnez-moi des détails sur sa mort. Je l'ai vu porter en terre par 4 officiers. L'un portait son grand sabre, l'autre ne portait rien. Mon Dieu, que je suis malheureuse. Lady Malbrou, il est bon d'avoir de la constance dans ses affections, mais pas trop. Mesdames, allez donc broder un peu plus loin et laissez-nous. Majesté. C'est vrai, voyons, voilà 10 mois que Monsieur Malbrou est mort. Est mort et enterré. Un cavalier mystérieux demande une audience à votre majesté. Bien, je vais le recevoir. Restez, Lady Malbrou. Laissez entrer le cavalier inconnu. Oh, gracieuse majesté, et vous, madame, daignez me regarder pour me dire que vous me reconnaissez. Oui, votre visage ne m'est pas inconnu. Il me semble en effet avoir vu vos yeux quelque part. Oh, vous savez, ici, on voit tellement de monde. Que les morts vont vite. Je suis Malbrou. Tiens, c'est un fou ou un mauvais plaisant. Hélas, mon épouse ne me croit pas non plus. Pourtant, voyez la bague de nos accordailles que j'ai conservée. C'est la bague, en effet. Mais est-ce possible? Mais monsieur Malbrou est mort. Non! La veille de la bataille de Malplaquet, j'appris que le maréchal de Villars allait porter son épaule sur moi. Je priai le capitaine Billy Wood, qui était sans parents, ni suivant, et qui avait à peu près mon allure, de changer ses effets contre les miens. Et ceci dans le plus grand secret.
Quand les Français attaquèrent, j'exécutai un mouvement tournant qui les mit en déroute. Mais au moment de crier « Victoire !», j'appris que je venais d'être tué par une balle de mousquet en plein cœur. Mais il fallait crier « Je ne suis pas mort, je suis malgré !» Oh, vous savez, on a beau jouer à l'esprit fort, quand on s'aperçoit qu'on est mort, ça vous donne un peu froid dans le dos, on n'ose plus dire un seul mot. C'est trop tard, vous êtes mort, restez mort, c'est votre sort. Quand on est mort, certainement, c'est pour longtemps, quand oui, on est mort, pour longtemps. Même on peut dire ressentir tout, quand on est mort, quand c'est pour toujours. Quand on est mort, c'est pour toujours. Quand on est mort, c'est pour toujours. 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 Alors, que faire? C'est très simple. Vous avez toujours les papiers du capitaine Billy Wood? Certes. Pour concilier à la fois les réalités et la légende historique, Sir Walter, appelez toute ma cour disponible. Rassemblement! J'annonce le mariage du capitaine Billy Wood, que je fais lord et général, avec Lady Malbrou, dont le veuvage expire légalement aujourd'hui même. Hip, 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 hurrah! À une condition cependant, c'est que mon premier époux étant mort au service de votre gracieuse majesté, j'entends que le second vive au mien. C'est trop juste. Général Lord Billy Wood, je vous mets à la retraite en vous faisant maréchal. Hip, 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 hurrah!